yiŋa. M ba la bila yiŋa. Eh, di ku mirila kuri waɣinli maa ka a kpe nimaani. N daa bɔrila Aisha. Eh, m pun kooli o, m mini o di fiila. N yi yaa n chaŋ ti kpuɣi o na. Eh. N ku ŋuna kpe bee n zaŋ o kulisi ti yiŋa? O mana kpe bee a zaŋ o kulisi a yiŋa, a mi o mi. Chama a zaŋ o na amaa deemi ŋɔ. Masa amaa alaafee ka o kanna bɔ? Alaafee. Masa ka bɔ ka a niŋ o kana ni ti? O yɛn kama ti gbe asiba. Cut. Yɛltɔɣa maa challenge mi. Yeah. So I want someone to say, hi, boss. Hey, After are you? this one, I beg, just get me. Martin Evasot. Thank you. Action. No, you see, get behind him, like something like that. You're picking up action. Aya na agumala. 44. 44. Nyini jimno nyanga. Mirina ka yaangi kpee m-bala. Bee o ni pili binshɛɣu ŋɔ maa n-chɛ ka a nya o mi la lem o zuɣu ni. Mali zani sheeji GSS bia n-na bala. Shɛm kpee ni a sheeji kali bɛ ku zaŋ li niŋ laa. Nyini zuŋɔ ni chɛ ka gbanmi kpe. Kneel down, yaa gbani ma. A nimbili n-yɛn nyu. Bia bi buriya. A ni nyaŋ zaɣ kurili ŋɔ ka ka ya. A ŋun ka a mi ŋun chɔɣisi, ka a mi ŋun chɔɣisi, ka a mi ŋun chɔɣisi, ka a mi ŋun chɔɣisi. Forget about the one. So I was trying to remind you. So, No, like I wanted to hit the this. Nancy, chama. Opa fa fadano. Action. But o nini neegi. O nini neegi o baŋ soli. Ŋun dee nini neegi. Bindirigu bo bala ka yi dira. Cut. Aha, something come. Bindirigu na say. Bindirigu bo bala ka yi dira. Mi se die a sana o mo dogo no die sana na o. No, baby, I say. You see, this guy is supposed to eat. You never hear from him. Banku. Banku. Chama. Banku with okro soup. Ope, ope, eh, banku with okro soup. Ma pepper no. Ma pepper no trim. You understand? Something like that. Let the pepper. Yes. Picking up. So when lawyer finish in dialogue now, you you say it. Eh? Action. What done? What be her? What nini nigi? No, Nancy, you were not standing. You came inside. Picking up. Action. What be what nini nigi? What bang swale? Ka bo bindirigu bala ka yi dirili. Bindirigu bala ka yi dira. N ŋɔ ku mali o ka o doya maa gba. N ti shɔni kum ni mi. Yi mo doya shɛm. Bɛ ti bo bindirigu to. Banku. Wai. Banku ni loko. Awo bɛ ya. Ni bo. Mo fa n chinam kan. Wai wai. Ni banku mi ya na zuwa. Bɛ ŋɔ ya ya. Ma ti zaŋ zahim pahi. Ya mo fa. Kum mali o shɛm maa. Mo fa alefi ka kran wono. Sheje. Nachimbi ŋɔ maa. Wai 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 wai. Mama. Baba. Wana yɛrɛ wana yɛrɛ eh? Picking up, picking up. Picking up, picking up. Hey, picking up. That thing. Action. Eh? Ya mo fa alefi ka kran wono. Ah, chama ah. Picking up. Oh, I'm picking up. Picking up. Action. You just count, count, count different. Action. Eh? Ya mo fa alefi ka kran wono. Dan turu wa. Dabli. Mba kumulu ko chama. N ti shɔni kum mali. Ŋɔ bindirigu ka o bɔri ka ti niŋ kpɛna ti ʒiya vurila my money my money maa. Ya on top about it can see. Eh? Ni ti dan voltic pahi. Awo ya bo. Cut. Boss. Gbaama kuli. Yimna yimna yimna. Gbaama. Kamna mali zamna. Mali zamna. A nya ŋɔ. Crutch n bala. Okay. Eh, ma crutch maa n bala. Eh, crutch n bala. A yɛn gbaala ŋɔ. Okay. A nya? Ka niŋ ŋɔ. You are picking up action. Yaɣari nyɛra, yaɣari nyɛra. Yaɣari yaɣari sparkle. Ah, okay. Okay. Action. A nya? Ŋun chɛma, ban chɛm ka zaŋ na. No. Chɛm ti zaŋ na. An solo ni o zaŋ na yiŋa. An ni o zaŋ na. Ni yɛl o zaŋ na. O yɛlima. Ŋun yɛla. O zaŋ na. We are picking up. Picking up. Action. We are picking up action. Yɔŋ yɛltɔɣa maa din mali ya. N nuu ka di. Masa ka n ŋɔya lala yɛltɔɣa maa. N yɛli da kpɛm lee ku su yɔŋ bee guma na. Naawuni n su li. Yɔŋ. Ni ŋɔ Naawuni yɛn leera m-bala. Masa kara Naawuni shiri lihiri bee yɛltɔɣa yoli ka a yɛli ma? Eh? Yɛn Naawuni shiri lihiri li bee yɛltɔɣa yoli ka a yɛli ma? Naawuni wula n lihiri li. Chɛma. Ka ŋun kɔhiri ni maa puli ti? O ba. Naawuni ba. Cut. Soro yɛla yɛlo maa bɛn yi. M mi ni di yi a ni zaŋ chaŋ ti kahiri niriba maa. A ni ku yɛli ŋɔ ba, asibita di bɛn yi. Amaa di tooni ka di pihigi. Di zo di ti pihigi ni yɛla ka di yɛli maa. Domi tiŋ maa ni nanima ayi m-beni. Di zuɣu bɛ na yɛn ni ti na maani ti maŋa ka bɛ nya ŋun yɛn leegi m ba piri lala dee naa yi maa. Chɛma. Nangban suuli ka. Eh? Ya nangban suuli ka. Wula nangban suuli? Madam, o niŋ nangban suuli. Ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa. A yi kuna suhalaŋ so kaman so kuna la biɛɣu kam a yi a zaŋ yili yilo maa na ti zali n yɛn ti a la a biɛɣu ni chok ŋɔ ni n zo bi ti a. Ka a daa shɛli ni bi niŋ nangban suuli ka a deei a ti be o. Masa ka di kani bee bi niŋ bee a bi niŋla nia ni n dili so. N bi niŋ nia ni a dili so. Kurigu pia m-bala binkɔbiri ka n kpaali ti. Ka bi di? Ɛɛn. Masa piɛri bee niɣi bee? Kuruchunima. Yeah, picking up, picking up action. Masa piɛri ka a kpaali ti bee niɣi? China kuruchunim la. Ka bi ŋubi bo? Ka bi zaŋ laba. Masa boola ni? Tandɔɣu ni. Masa ka di chɛma? Chɛma. Masa ni so yɔŋ yɔŋ yɛltɔɣa maa din mali ya. N nuu ka di ni. Cut. Let's pick it up. Let's pick it up. Ni chɛŋ maa. Yɛlɛ yɛlɛ maa ya. Ka eh. Din zaɣisi ka din zaɣisi maa. Eh, di zaɣisi. Di saaya di saaya. O yɛn yɛn ni Hey! Di saaya. N ŋɔya. Eh, di saaya. Ka bɔ yɛn to an bala ko yɛn ko yɛn yɛn hali ni O yɛn ni chɛŋ sa Ibu ibu. Po. Eh, n chɛŋ n chɛŋ ya. Saaya. wula. O yɛn ma ni Ibu. Picking up, picking up. We are picking up. I like it. I like it. Wula. Eh, o yɛn ni chɛŋ sa. Ibu ibu. Eh, N ŋɔya ni yɛlɛ ba ni shɛli. deeri so ko ba ni ku nyɛ shɛm. Di saaya di saaya. Ni chɛŋ maa ya. N kana n kana n kana n kana. N ŋɔya. Ibu ibu. Picking up, picking up, picking up action. We are picking up action. O yɛn ma mi a ni chɛŋ sa. Ibu ibu ibu. N ŋɔya. Di saaya di saaya di saaya. Ni chɛŋ maa ya. Eh, chama chama ibu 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 ibu. We are going, we are going. Action. Action. Eh. Naa. Oi. Wula. Masa jɛlima ni boli n mali ma. Ni boli n mali ma. Ibu, bɔla bɔra. Let's pick it up. Kuluma. Hey, Kuluma. Ni la ti sam na yuŋ ya. N be zori ni big man nyɛma. Ma ma maŋ ni zaŋ yɛlo yɛlo maa kpe. Din puuni yuŋ. Bin galim Alhaji Isa Mora, NDC chairman, o daa da yɛlo yɛlo ŋun daa do. Let's pick up. Let's pick up. We are picking up. Mami patch on them. No, you kidding man. Yeah, action. Pa na facing kama so kan. Ako paɣala suɣulo ka ti nyɛ din N din jaayɛriba Rashid Sio. O gba doorila yuŋ yɔ. N nyɛri o gba. Daba yi ŋɔ gba. Madam paɣa. Bahimma bahimma ni buɣu niŋdi shɛm. Nachimbi ŋɔ a ni tooi di ka alaafee. Ni buɣu niŋdi shɛm. O kura ka gba. Eh, aba masa. Masa. Loori chana. Deni. Mana zaŋ safe. Nachimbi ŋɔ maa n ti ka alaafee. Ibu. Ka o kpalim. Are you normal? Masa sa. Sa masa. Ase ku zaŋ asuba sa. Galma. Madam. Mai jira paɣa n suɣuli ku chaɣa ti zaŋ shaafi maa tu. De de di ya hal nana mama second na nyomi ka o duhirili yuŋ. Ku paɣa n suɣuli o ni na yoli Kar ku nya ŋɔ. Ka di nyɛ ŋɔ. Amaa di nana mali air condition di puuni. O ni na yoli pili maa chaɣa ti zaŋ shaafi maa tu.